Il fait encore sombre lorsque le balafré nous réveille. Debout, frangin, il y a plein de boulot qui nous attend. Les choses se sont organisées à ce que je vois. Les louves connaissent nombre de caches dont nous n'avons jamais entendu parler. Certaines sont situées en dehors de Fun City. Toute la nuit, des messagers ont été dépêchés et maintenant ça bouge. D'un bout à l'autre de la cité, dans un vaste rayon autour de la 400e, ils ont fait appel à toutes les bandes susceptibles d'intervenir. La fausse nuit de fumée s'éternise. Impossible de savoir quand elle prendra fin. Il fait encore noir lorsque Fun City commence à s'animer. Au-dessus des ruches et sous la rue, par les égouts, les avenues et les rues, nous nous déployons en tourniquet pour mieux serrer la 400e où les faces de suie régnaient sur un bloc. De la Hire à la 1000e, de Bayview Street à River Run Boulevard, les décombres s'éparpillent et les tunnels du métro se remplissent à mesure que Fun City entre en action. Les Morora, les batteurs, les Myrmises, les poinçons de Pilton, Review et Upper End se joignent aux frangins et aux louves. Les Diablos circulent avec les Shocks, les Cholos, les Massettes, les Mignons, les Jap-Japs, les Ave Maria, sans oublier les Teens, les Chicks, les Rockoboys, les Girls, les Floods, les Zips et les Zaps, plus que je ne peux m'en souvenir. Il n'y a plus qu'une seule et unique bande, la bande de Fun City, et tous ces noms signifient la même chose. Nous, les frangins, marchons coude à coude avec le dernier des faces de suie. En haut des marches du métro, nous avançons vers une surface défoncée, noire. On croirait la fin du monde. Mais nous sommes toujours en vie. Durant une minute, j'ai du mal à respirer. N'importe. Je continue à marcher tout en bouillant de colère. Devant nous, les 400 se calment jusqu'à n'émettre qu'un rugissement de hauts fourneaux. Au niveau de la 359e, nous nous sommes dispersés dans les rues adjacentes pour gagner le bloc des mecs. Quand nous atteignons la 398e, le feu fait rage dans les ruches au-dessus de nous. On entend un bruit de gratte-ciel qui ferait ses premiers pas. L'écho d'un hurlement résonne tout là-haut entre les tours, tombe vers la rue. Au croisement suivant, je vois un bras émergeant des décombres. Autour du poignet, la manche présente des effilochements noirs et rouges. « Allons-y !» fait Hilo. Nous déboulons sur la 400e. Nos regards se figent. Les rues que nous connaissions n'existent plus. Le béton n'est plus que gravier et poussière. Il a été fracassé par une force souterraine. Les ruches pyramidales sont réduites à de petits cônes volcaniques qui crachent de la fumée, exudent le feu et creusent des plaies noirâtres dans la terre défoncée. Autour des béances éructantes, les tours semblent vouloir se réchauffer sous le ciel plombé. Les 400 bâtissaient-ils une nouvelle ville ? Si tel était le cas, c'était pire que la mort. Au-delà des brasiers, nous voyons ce qui reste de Fun City. La bande est partout. Nous le sentons. La vie nous lie. Le même souffle nous anime. Hilo a déjà vécu partiellement cette expérience. Cette nuit, il ne verse point de larmes. Il nous précède, se plante, noire silhouette, face aux flammes. Puis, il rejette la tête en arrière et hurle. Entre les bâtiments monstres, un cône entre en éruption, couvre sa voix. Hilo reprend de plus belle. « Eh, vous, les mecs de la 400e !» Des lampadaires fracassés reviennent à moitié à la vie. Dans un éclair, l'un d'eux explose au-dessus de ma tête. « Vous êtes sur notre bloc, les mecs !» Les louves et les mignons cognent sur les voitures renversées. Le sang court plus vite dans mes veines. « Alors, vous défoncez nos ruches, les mecs ? Vous violez notre cité ?» Je songe à la lune et les yeux me picotent. « Alors quoi ?» Les lampadaires s'éteignent. La terre tremble. Les cônes rugissent et vomissent un sang brûlant sur tous les bâtiments. Je l'entends grésiller tandis qu'il dégouline. Entre les tours, le tonnerre parle. Et les voilà qui arrivent. Soudain, il n'y a plus de bâtiments dans la rue. J'ai cru tout d'abord qu'il s'agissait de constructions neuves, mais ce sont de grands mecs. 400 au moins. « Restez calmes !» lance le balafré. Les 400 font un bruit de tonnerre dans nos rues. Nous reculons dans l'ombre vers des retraites à nous seuls accessibles. Les premiers des mecs balancent des chaînes dont les anneaux ont la taille de patinoires, et le sommet des ruches voisine de s'envoler. S'ils ne peuvent nous avoir d'où ils sont, les mecs ont toujours la possibilité de nous recouvrir de gravats. Malgré leur taille, on leur donnerait 7 ou 8 ans. Leurs longs visages pleins de sueur gardent encore les rondeurs de la petite enfance. Dans leurs yeux, l'éclat vicieux des moutards de cet âge lorsqu'ils arrachent les pattes d'un insecte, et que le rire hystérique masque la peur de l'acte commis. Ils en paraissent doublement mortels. Sous leur peau, ils sont en feu, jaunes de fièvre.
Ils ont l'air plus effrayés que nous. Dans la bande unique que nous formons, la peur s'est envolée. Ils chargent. Nous nous concentrons sur eux, les soumettons à notre pouvoir démultiplié. Nous chantons. Mais j'ignore si nous recourons aux mots. Il n'y a qu'un cri, signifiant peut-être « Attrapez-nous, vous si vous pouvez, les mecs. Prenez-nous à notre mesure. » J'ai l'impression d'avoir touché une flamme de fièvre jaune et froide. J'en suis écœuré. Mais la douleur me dit sa réalité. J'y trouve des forces. Nous en trouvons tous. Nous nous cramponnons à ce feu, l'avalons pour le renvoyer via nos pieds dans la terre. Les mecs se mettent à sourire et à grimacer. Ils semblent se vider de leur substance. Les plus proches vont même jusqu'à rétrécir, s'amenuisant à chaque pas. Nous suçons la fièvre pour la recracher. Le feu nous traverse. Nos hurlements sont synchrones. Les mecs rapetissent à vue d'œil, se font de plus en plus petits, de plus en plus ternes. Les gamins ne savent jamais s'arrêter. Même quand ils sont à bout de force, ils continuent. Nous nous replions lorsque le premier des mecs diminue. L'espace d'un instant, il dépasse les ruches, puis c'est à peine s'il emplit la rue. À ses côtés, une douzaine de ses potes en perte de taille. Ils brandissent leurs chaînes et invectivent le ciel comme des découpages hurlants sur fond de brasier. Ils bousculent Hilo au milieu de la rue, foncent sur nous. Maintenant, ils ont 2 fois notre taille. Juste ce qu'il faut. Ça, je peux m'en débrouiller. Cognez! Hurle le balafré. L'un des mecs me charge avec une saleté de courbe noire que je ne vois pas venir jusqu'au moment où je l'entends siffler à mes oreilles. Je plonge vite fait et me redresse encore plus vite là où il ne m'attend pas. Il s'effondre, flasque, et lourd, et mort. La sale lueur jaune jaillit par à coups avec son sang. S'éteint progressivement. Je me tourne pour apercevoir Jade renversée par un mec armé d'une hache. Que faire, sinon contempler la lame noire qui s'élève? Sifflement strident, vrombissement de roues, un corps vole jusqu'au mec et l'aplatit d'un coup de pied bardé de lames de rasoir et de roulements à billes. Toupet blond et mauve et grand sourire. La louve saute en l'air et enfonce sa hachette dans le ciment, laissant des doigts raides se crisper autour d'un amas verdâtre de sang et d'os mélangés. Shell éclate de rire au nez de Jade et s'éclipse. J'accours et le remets sur pied. 2 mecs filent vers une rue sombre qui s'illumine à leur approche. Nous nous lançons à leur poursuite, mais des quasis et des batteurs postés dans le coin s'occupent d'eux. Jade et moi revenons sur nos pas. Hilo observe toujours attentivement la rue. L'un des mecs, plus fort que les autres et imperméable à nos pouvoirs, garde sa taille gigantesque. Il brandit une énorme massue. « Approche, chefton !» lui crie Hilo. « Tu te souviens de moi ?» Le plus grand des mecs se ramène, bouffant les rues. Nous nous concentrons pour le réduire à merci, mais il rétrécit plus lentement que ses compagnons. Sa massue martèle le sol. Boum, boum, boum. Moi et quelques louves, on en tombe sur le cul. La massue froisse une ruche et du ciment nous pleut dessus. Du verre chante dans les airs. Hilo ne bouge pas d'un pouce. Les mains vides, il attend, ses éclairs noirs et rouges parfaitement sereins. Nouveau moulinet du grand chefton, mais maintenant sa tête ne dépasse pas le 5e étage. Hilo plonge à terre au moment où la massue s'abaisse et réduit en poussière une vitrine. Le scalpel du face de suie brille dans sa main. Il se jette à la cheville du mec et s'accroche. Il frappe 2 fois. Le mec hurle comme un cochon. Jamais vu coupe-jarret pareil. Le mec, toujours braillant, titube et, d'un violent coup de pied, envoie Hilo valdinguer dans le rideau métallique d'un magasin. Hilo s'y enfonce, atterrit dans un tas d'angles impossibles et ne bouge plus. Le balafré s'égosille. Son arme crie plus fort encore. Une balle, sang et argent qui laisse une traînée brillante dans l'atmosphère enfumée. Le mec tombe et griffe le ciment jusqu'à en faire saigner ses énormes doigts. Il a la bouche ouverte, un vrai four, les yeux fixes comme les fenêtres brisées alentour. Ses pupilles sont fendues comme celles d'un serpent venimeux. Son visage long et sombre, son nez crochu. Dieu ou humain, il est mort. Certains des nôtres aussi. 5 batteurs escaladent le corps. Ils sont prêts pour un autre round. Mais avec leur chefton mort,
les mecs ne se sentent pas d'attaque. Les volcans éructent, à croire qu'eux aussi renoncent. Les survivants, luisants, se tiennent debout au milieu de leur bloc. Quelques-uns se mettent à pleurer. Ça fait un bruit que je n'arrive pas à décrire. Du coup, Jaguar pleureur éclate en sanglots. Assis sur le ciment, il pleure, le visage caché entre ses mains. Ses larmes ont la couleur d'un arc-en-ciel hydrocarbure sur l'asphalte humide. Nous autres continuons à avaler la lueur de fièvre pour l'enfouir au plus profond de la terre. Sous la souffrance, les gémissements des mecs redoublent. Les voilà qui se déchirent les uns les autres, courent en spirale, certains vont jusqu'à se jeter dans la lave qui coule des pyramides. Dans un hurlement, la lueur échappe à notre contrôle, à nos mains. Elle réunit ses dernières forces entre les mecs, prête à bondir. Puis, tel un serpent qui hurle aux nuages, elle s'élance. Les mecs s'effondrent pour ne plus jamais se relever. Une déchirure dans la chape de fumée. Le ciel apparaît, bleu sombre, puis pâle à mesure que les nuées se dissipent. Le dernier gémissement des mecs expire avec l'aube. Le soleil paraît meurtri, mais il est là. Salut, toi. Allons-y, fais le balafré. Il y a un sacré nettoyage qui nous attend. Il a pleuré. Sa bouche plus grise et plus étirée que jamais. À mon avis, il aimait Hilo comme un frangin. Si seulement je pouvais dire quelque chose. On se tend la main pour se relever les uns les autres, on se donne de grandes claques dans le dos et on regarde le soleil surgir. Doré, orange, puis d'un blanc éclatant. Ah, les copains, je vous dis pas comme c'est bon.